Dani, genda umuntu utazi kandi wikorabara. Uyo muntu ndazi kutanzi, ariko uyo muntu bitse ngaho Cheval, je mfise umwana wawe. Hakagira icyaba umwana wawe wapfuye, kandi nimba ukeneye amahoro ndaguhaye iminsi 2 uzobe wamurekuye, ukaba utaramurekura umwana wawe bari kiziga. Nzanira Cheval ndaguha umwana wawe. Muri iyo minsi 2 ukaba utarabikora umwana wawe bari kiziga. Gute? Iyo ndibaza meze neza. N'umwana ameze neza ndavyibaza. Hama icyo nashaka kuvuga ni kuvuga yuko nivyo Cheval baramufashe. Ndiko ndapanga karere kuko nasanze itere itameze neza, ntameze neza kabisa. Ifoko tujya guhatera, ariko ndiko ndategura nzobahamagara umuso kujya kuhatera. Kuko hari ikijuju nasanze ngaha kwa Cheval, nasanze akazi kitagashoboye, akazi zokikorera twebwe twenyene. Nuko wambari ko dusangiye akazi. Kaba kugeza kuri uno mwanya atakintu na kimwe urangisha inama. Ushaka tuzokorane gute? Kandi twese turi bene mugabo umwe. Ko ataraporo nimwe urampereza. Kandi twese dusangiye akazi. Wisha bizenda kumari. We twagusanze ga Cheval yafashe gute? Ko ataranki mu bakozi. Ubu rero reka bene akazi bakikorere. Kandi usubiye kumbaza igituma nzoca ndakwica. Boss wawe arashobora gufatwa wowe kagumuhembe kutiyahuye basi. Kuba muri Yesu n'umunyenga. Ko numva nguri pasteri. Hakuntu wo kwisengera nuko rusengera abandi ukavanga. Ko numva nguri 13 y'amapotre nguri umutumwa w'13. So, ndafise favere. Ndafise favere nakuzana ino munsi. Kuko muko wambivuga uri papa. Uri umuvyeyi wanje. Waranyibarutse. Naje ndagira impuhwe ku muvyeyi. Sivyo none suko wamyambwira kuva kera. Kuri papa, uri umuvyeyi wanje. Gusa amaraso yawe araryoshe. Hanyuma shaka ndaguhe favere.
ikunaniye uno munsi turahetse ntabwo ushobora kwikura ngaha ntuwo kwikura ngaha naho uburinde mu maboko yiwanje telefone yanje ngwiye shiramo nimero za telefone z'umuntu afise ujya mwana wanje amuzane hanyuma ndakurekura hanyuma ubutunzi bwanje n'ibindi byose swati ndaguhebere cyangwa naho umenye ko ndakubwira inamba yiwe kakomena amatwi bakunsakuza kora icyo ushaka ureke kumena amatwi ndatuje umutima wanjye uratekanye ureke kumena amatwi wambwa Dani, mas me precisa, mas Dani, mas me precisa, Dani, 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 bebê, Bessi Dani, só me deve gostar, só me deve gostar, ni parasam Dani bichishi kwa mas deve gostar de você, wait no Dani, Dani, please, Dani na kurudia uri wose, ndakora ibyo bintu Dani. Ndaguhaye iminsi ibiri uzobe wamurekuye ukaba utaramurekura umwana wazo bari kiziga wese nzobica eti byavuye Nabituye ngaha. eti byavuye he Nabituye ngaha. Dani, ndabigusabye. Ndabigusabye Dani. Numwica, umviza. Solution yo kumwica umuntu. Solution yo kumenya umwana ari. Kuko umaze kumwica uyu umva tumenya umwana ari he. Ndabigusabye. Numwica n'ukuri, please. Ndabigusabye. Reka uturize umutwe hamwe ndaziko. Ndabigusabye Dani. ese murimbwa Please, Dani, no. Dani, ndabigusabye Dani, oya no iryo shavu rigabanye tumenye ko kingahari, tumenye kingahari. Nawe ugabanya akanyara, kunga wamenye kuri mu rupfu. Musi wo gufi nk'uko nibika nzobica muracara abana bacu abango banje bari mu kazi nyuma yaha ndabica mwese ndabarya ubwonko wakiwerewere nturapfa weshe nturapfa foka nturapfa riburera itabi
Cheval. Cheval. Urazi uranyisha kweli jewe. Uranyishe n'ingabo y'igihugu. Uranyishe kweli. Mugabo ntaco. Ndazuza. Nanje ugiye kumbona ko na foromwe. Ntari umusivile. Wavuze ko mufise imitwaro mushaka ndabasengera. Hajya wambwiye ko adresse ari hehe? Sa? Wewe reka ndabigire, ndabitegure. Hama niyumvire uko ibintu bimeze. Mfate n'umwanya wo kugusenga kurazi ko mkuu wanje. What's your man and so? Dada. What Ramusa? Dada. Kuberikuinga. Off. So. Twegere nana kimoni tujya na twebwe. Da. Beguna bareda. Ndapfuye ndamiriwe nabi da. Twegere nana kimoni. Twegere nana kimoni. Ndafasha ndapfuye da. Kuzuimana twegere ubutabari nta nakimwe kora neza ukayisanga iyo ugiye ijambo ry'Imana rivuga ngo urakunda mugenzi wawe nk'ukunda wewe twegere basi turemereshe kandi bofre wawe gira ikigongo basi mwene wawe narumvise nawe uri umukozi w'Imana nkanje twaziza aho twagiye gutanga ubutumwa abantu batumva ijambo ry'Imana twumvire basi kiri kigongo umutabazi mwiza nk'umusamariyakazi Dana barada dufashe ndafasha ndapfuye dada both dufashe twazimana Mariage yafashe imfubyi n'abapfakazi akababura waboshwe Ornera abashonje dufashe Ornera ndazi kuri mutonya wanje ariko uyu sindamuzi ariko iby'Imana yagiye inyereka nabonye ari uyu nyene muriko murakora ikibi cyo gukorera Dani rero ntabwo nomera nk'umukozi w'Imana nkawe Chendo ukuri ntabwo ndi umukozi w'Imana wo kwica ntabwo ndi umukozi w'Imana wo gukora ikibi ariko icyo nokubwira Imana yanyeretse watanguye kugambanira Dani kumukorera ikibi kuva kera ubwibone bwa Satani n'ubwishime bwa Satani nibwo bwatumye Imana imukororera hasi ntabwo hari ndi bubafashe ontera wihangana kuko muri abantu babi mu buzima bwa Dani Imana yarabinyeretse
Fashada. Yiro no Musamariya yafashe imfubyi n'abapfakazi muri lisite yabo ngiye kwica nawe urimo wishwa kirufa abana cene nyoko kivuye ngate cyo bidufasha iki cewe mama arazira nkapfa nga umutwe wa mbere amaraso ya mbere nyo nayo wawe Shema ndakugize musigaga. Shema. wewe ndaguhamba cyanda gukata umutwe ahubwo Shema ndakugize musigaga. Shema. Shema kukiwe twabanye shema nakufashije byinshi. Ronero umva yo nene wanyu arigiriye gusiga ngaho nyoko umwe so umwe aragiye gusiga nta n'agatumbura guhaha nawe twahuriye mu gakiza kagende nanje wewe ko agusize uri muzima n'amahirwe ugenda gusigura umufu Shema ndakugize musigaga. Shema. sigaje iminota 30 ugira mpe ngaho Shema nawe nakufashije uharuwe gusigaje iminota 30 ugira upfe komena amatwi ibyo byo kumbwira ngo sinda gusiga ahubwo ndakurungika nawe ushika Shema ndakugize musigaga. Shema. kundira mu matwi kuransakuritsa amatwi Shema nakufashije byinshi. wafashe ibintu wafashe so na nyoko wafashe ibintu wari mu kazi wari mu byunguka yo kazi kose wari mu kazi kose